Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sedulur Om Jon Ngaritan dimanapun panjenengan berada. Salam ngarit, salam mosa, esek-esek dari Blitar Utara. Ini dulur, di kesempatan hari ini Om Jon ini dolan ke pasar sapi Paingan di Desa Gembongan. Tepatnya hari ini Senin 9 September 2019. Ini posisi sudah agak siang ini dulur, sekitar pukul 11 siang. Dan di sini Om Jon ini banyak menjumpai sapi mulai indukan dan juga sapi-sapi pedetan atau darah betina ini dulur. Untuk dulur-dulur yang berada di kawasan Ponggok dan sekitarnya, mungkin ketika pasaran Paing itu berkeinginan untuk membeli sapi-sapi darah ataupun indukan, mungkin bisa ke sini dulur, karena ini banyak sekali ini dulur. Nih di sini kita bisa melihat banyak sekali sapi-sapi atau pedet betina ini dulur. Nyuwun sewu, bose ini kalih sinten nggih? Dalam kalih sinten iki, Bapak sinten? Pak Mardi. Pak Mardi niki beto dagangan pinten, Pak? Sedoso. Untuk harga sapi 9 September niki pripun, Pak? Ya stabil lah, anteng. Stabil nggih. Niki wonten griya kathah Pak stoke, Pak? Ketinggalan jenenge telas niki. Oh, telas. Nah, ini bersama Pak Mardi ini dulur. Di sini membawa 10 ekor pedetan. Monggo. Ini posisi sudah siang, jadi udah ada beberapa sapi yang monggo yang udah dibawa pulang ini dulur. Rata-rata di sini banyak yang berjenis limusin ini untuk pedetannya betina. Ini lumayan oke. Yang ini juga lumayan oke ini dulur. Sekali lagi bagi sedulur Om Jon Ngaritan yang berada di sekitar kawasan Ponggok, Blitar dan sekitarnya, jika minat untuk mencari pedet betina atau bakalan indukan, itu setiap hari pasaran Paing bisa langsung meluncur ke pasar sapi Paingan yang terletak di Desa Gembongan, Ponggok, Blitar ini dulur. Ini masih ini sedang ada proses nego untuk ini jantan ini. Ngeten iki dibanderol pinten, Pak? Contoh niki. Sedoso kali aku. Ini 10.200.000 ini dulur. Ini bagi dulur-dulur yang mau mencari pedetan betina bisa langsung ke sini untuk menemui Pak Mardi nih, ini dulur. Niki nggih teng pekan di Moro nggih, Pak? Nggih iki lho, mboten. Mboten. Wah, ini hanya di sini dulur untuk Pak Mardi, hanya di pasar Paingan yang berada di Gembongan ini dulur. Dulur, mungkin cukup sekian kesempatan di video kali ini. Sebelumnya Om Jon ingatkan jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe Om Jon Ngaritan YouTube channel, supaya Om Jonnya makin semangat dalam memposting video-video baru berikutnya.
Dan ini di pasar Paingan di Cangkring ini dibanjiri dengan pedetan betina dan juga bakal indukan ini dulur. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.